Oke, kali ini kita ada kendaraan Toyota Fortuner. Ini keluhannya ketika gigi mundur ada bunyi decit atau cit. Langsung kita cek di kolong mobil. Kita putar ini. Ternyata sesuai dengan keluhan, ketika kita putar poros propeller ke arah mundur, ini terdengar bunyi decit ya. Langsung kita lepas propellernya ini. Sini poros propeller sudah kita lepas, kemudian kita cek di bagian universal joy-nya. Nah, ini dipastikan untuk bisa bergerak secara horizontal maupun vertikal, bisa ke kanan, ke kiri, atas bawah normal. Yang tengah kita cek juga, atas bawah, kanan kiri normal. Kemudian yang paling ujung, paling belakang, nah ini kita tes. Nah, ternyata ini yang paling ujung ini macet. Ini nggak bisa gerak ke atas bawah, kanan kirinya bisa. Ini yang menyebabkan bunyi decit itu. Langsung kita bongkar.